Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onora bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onora bontu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot mari ziín Rohingya ókkolor kemot hálot asé, iín odda ar kissú Bormattún wafes loibar babote hotábattára hoódde, iínor babote aró héndilla oinno Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ówa giyé. Foila sátot goto hailla raitta uggúa Rohingya zibá hór gorom mari beraitó giyé, beraitó giyé de héttu lótiyóre ar wafes no aiyé de héndilla uggúa Rohingyare bañdíyore garíttun mela maijjé de héndilla uggúa faa giyé. Kem 11-or Dhalor Muk hoóde yiánor rastar muúntu garíttun táiyore kissú daháit ókkolor torfóttun mela maijjé, ar mela maijjé bar maincé ót faiyé, ót faiyóre raitor 9 bazi 15 minitor mari héndilla tará mobailor batti loiyóre cek goijjé, cek goijjé de éçe manúic uggúa bon goijjá, bazu loiyóre muk bon gorí felaiyé, fissá át bon goríyóre héndilla felai diyé. Ehadin Rohingya ókkol asé, itará dekíyóre ibáre kúliyóre sual juab goijjé, hoçiyar toçiyar héndilla goijjé, goríyóre daktahánar mare bótti goijjé hoódde yiánore zana giyé. Ar hítar maa bola óilde 2 tarík Agost 2026-or din manúic íba 8 bazi 30 minitor mari ziín daháit ókkol asé, héndilla oforiso átiyar dóijja manúic cúdu naiyóre híbare dóri lizaiyóre becá bicí mara dóra goijjé. Ar íbattún héndilla thiañ yó usul goijjé hoódde héndilla hóbor faa giyé. Fura detailor sáte onora muúntu foroborti házir gora zaibó. Ar híba, íbar hóoror héçe Kem 11-or Block A1-or mare giyé de héçe, ziín niki daháit ókkol asé, itarar torfóttun dóri loigiyé. Ziín kemor mare daháit ókkol asé, itara dhoilla bodhoilla zulum hódor baáre gorí féler, ziín ehón Rohingya ókkol kemor mare tákite mosibot ói zargói. Hé mosibotottún hárite onókkada rasta nái de hísabe ziíne lekáfora goijjé, hátkana demak asé, ítara dhoilla bodhoilla plan banaiyóre oinno decór mare resettlement program loiyóre zargói. Ar hítara hoódde more átiyar dóijje de iíne dór forabar, marabar, dórmor uore duk fomor endilla ói óiyore bout zone bout dhoilla elzam ókkol diyóre, kem sariyóre endilla zargói de yó dahá zar. Ehá zibá niki 25 Agost asé, íbar babote uggúa beggúne demonstration goríbolla buliyóre endilla toiyari yó gorédde dahá zar, kintu bosór bosór endilla Rohingya koumor uore kotole am óiye de, genocide óiye de, iínor yadgirir din hísabe hárim mikká endilla Rohingya ókkole mana, kintu duniyaiye ekkená goríyóre samfíça goré hédin baade ar nizam mari zagói bosór tiya. Ar ziín niki Rohingyar activist scholar bidecór mare Rohingyar nam loiyóre duan diyé de, itarar endilla thaim ibá aiyér de óite gile becá bicí hamani noli zagói. Itarare ikká interview de, uikká interview de, endilla taralla ekkada dhoóñr moka aiyé, moka ibá loiyóre bosór tiya tará boóite aiyóre óna ham nogorí soli fare. Endilla hálot dahá za. Abar ze Rohingya gín niki Bangladecór sára loiyé, Bangladecór sára loiyé de híinore Bormaye Arkanor hálot wafes nizaibar bonedde óite gile lizaibó, endilla hoiyóre goto hailla Bormar Foreign Minister ofisor torfóttun ekkada elannama niyalai. Ehá elannama híanore fura detailor sáte saádde óite gile ziín Bormar military council asé, iínor Foreign Minister ofisor elannama mare hoódde, bút loi sóri giyé de refugee ókkol oinno zaga mare, Bormar mare nái de héndilla nam loiyóre sára lor, ar endilla sára lodde híinore, Bormar mare nái de héndilla nam hoódde híinore, añára Bormar hókumote furafur gorí mozbutir sáte kenkua gorí Arkanor mare táikkil de ziín niki sáik goríyóre confirm goijjí Bangladecór mare dentará niki giyé goi ettún, híinore Arkanor hálot thík óite gile cúndor goríyóre añára wapes aníyum, eén hoiyóre goto hailla 15 tarík Ogost 2026 din Bormar militarittún elan goijjé. Elan nama híin ot mari Arkanottún zentará niki gór saríyore giyégoi, itaráre wapes loibar babote ziín midiya ókkol asé, itaráre muntu, pablikor muntu, duniyar muntu elan goijjé dé, éçe hoiyé dé yiánoré zanai diyé. Arkanottú zentará gór sára, bari sára óiyore oinno decót mare zaiyé, yáto endilla oinno mikká resettlement óiye, bút loi zaiyóre, endilla Koksó Bazarot mariyó becá beci Bangali ókkol asé, iínoré loiyóre oinno Bormar mare nái dé héndilla ekkán nam loiyóre duniyar midiya ókkol asé dé, itará dhoilla bodhoilla kaháni ókkol banadde dahá zar. Ar héndilla lekér ar hóbor mare der, ar zendilla niki golot hóbor ókkol, golot information ókkolor uore muthi goríyore, eddhíkka goríyore lekédde yián añára dekkí, eén hoiyóre Bormar Foreign Minister ofisor torfottún elan nama mare leikké. Borma hoóde yíane Arkanottún zentará niki gór saríyore giyégoi, iínor babote añára duniyare, pablikore zanaito saidde mabola sóiyi ki de híanoré saádde óite gile sóiyi mabola óilde 2016, 2017, 2016 Oktoborot, 2017 Ogost macot ARSA torfottún becá beci manúic loiyóre, átiyaror bol loiyóre Arkanor uttor paáçot mari security force or ziín niki gáñthi ókkol ar théying ókkol asé, iínot mari ek fúañti hámla goijjé, ar héndilla bari zaiboi de yíanolla buliyóre hókumotor ziín niki wendong ókkol asé, iínor uore hámla goijjé, pablik ókkolor uore hámla goijjé, ar iín hámla goijjé de yíanor zoriya military torfottún ziín niki hóraf manúic ókkol asé, iínoré sáf goríbolla operation loiyóre endilla juab diya giyé, ar ARSA ziín asé, itarár dómki di hámla gorónor zoriya ziín héçe Arkanot asé dé, tháiyenda ókkol asé dé, itará oinno thoónot mare dáiye goi, ar becá beci Bangali ókkol Arkanottún Bangladecót mare dáiye goi buli hoiyóre yó tará elan goijjé. Baade ziín Bormar meddeng asé, iín mutabek ARSA torfottún mabola iín noóibar age Butidong, Mongdo, Ratidong ziín thoón ókkol asé, iínot mare Bangali ókkol 7,40,000 tinnán foijjonto thoónot mare fózzat noóibar agottú, operation noóibar agottú e list mutabek accíl. Héttun 2 lak foijjonto Arkanot mare ehón baki asé, ar ziín 5,40,000 foijjonto Bangladecót mare giyé goi de, endilla sáik goríyore report mutabek faa giyé, eén hoiyóre military entezam mare hoódde dahá za. Ehá, e mabola iín loiyóre bála mouka dóri Bangladecór torfottún górottún niyoliyóre Bangladecót mare 10 lakor uore foijjonto hoódde iín sorasor misá de yían dahá zar. Ar Bormár mare ziín táikkil de asé, iínoré sáik goríbolla, añárar torfottún wapes loibolla Bangladecót loiyóre añára 2 macor bútore dui decór dormiyani mare tinnúa foijjonto razinama goijjí. Ar razinama híba mutabek kobul goríbolla, wapes aníbolla 2018 Januari 23 tarikká ekbar kucíc goijjí. Ar endilla mili zuliyóre ódode mocorar sáte goijjí de híba mare arekbar 2018 Novemboror 15 tarikká ekbaró kucíc goijjí. Ehazettót mare iín loiyóre ham noór ódode Bangladec, Borma, Caina miliyóre 2019 Ogost macor 22 tarikká yó ekbar goijjí, íba tó nakamiyab óiye, tinbar foijjonto tará aibó né añára entezar gorí táikki, tará endilla aiccé de dahá noza. Ehá Bangladecór torfottún Bormár mare ziín Bormáttu faraiyé buli hoi lis diyé de héçe 8,28,824 zon foijjonto list Bormare Bangladece diyé. Ehá híinore Julai macór 31 tarík 2026 foijjonto dinor list ókkol asé, ér bútore cek goijjé dé híinot 4,26,545 zon foijjonto Bormaye saik goijjé, ar saik goijjé dé híinor notija mutabek saá dé óite gile Bormar mare táikkilde héndilla sobut fotro ókkol asé dé 3,08,797 zon. Baade ziín hóraf kamor mare baza asé dé héndilla 4,241 zon. Ar Arkanor mare táikke dé héndilla honó sobut fotro no fai dé 1,13,507 zon. Ar endilla iínore añárar torfottún saik goríyore faiyé, ar Bangladecór hotá mutabek kemor mare beggílin táke dé héçe beggílin Bormattún wafes luwa no foribó, híin Bormattún aiccé dé no dé yíanolla Bormaye iínor babote beca beci sintar mare asé, en hoiyóre Foreign Minister ofisottún elan goijjé. Baade fúañti fúañti ziín bút loiyóre oinno mikká zaiyóre sára loi Bormar bútore nái dé héndilla ekkán nam loi sára lodde yían ar dhoilla bodhoilla Bormarore elzam ókkol lagadde iínore añára sáf goríyore inkar gorí. Bormar mare 1978, 1991, 1992 zibá niki asé, iínor mare Laokar usongorar nise loiyóre zendarattú niki sobut fotro ókkol asé, iínore saik goríyore ziín ham ókkol asé, iín mutabek Bangladecór mare ziín Arkanottú gílgoi héndilla Bangali ókkolore Bormá dá Bangladecór dormiyanir mare razinama mutabek héndilla wafes tarare ainné dé asé. Ar 1978, 79 mare 1,86,968 zon foijjonto fargara giyé wafes, ar 1992 ttú 2005 mare 2,36,495 zonore endilla wafes Bormar mare Bangladecóttu dui decór razinama mutabek luwa giyé. Baade Borma hoóde híane Arkanor mare sóiyi táikke dé zentara asé, itarare wafes loibolla buliyóre moncá mutabek bálai niyot loiyóre kucíc gorír. Ar ziín niki pilot project asé, entezamiyot loiyóre wafes loibolla Arkanor mare tarare dawot diyé, aiyó tuáñra sógai zibá niki sófor asé, endilla gua goijjé. Baade Bangladecór mare zaiyóre go and talk zibá niki sófor asé, ibáyó goijjé dé endilla dibar asé. Baade Bormar kuzule ókkol ar Bangladecór mare zaiyóre zentara niki gobácakki ókkol asé, iínore saik goríbolla endilla duwá foijjonto sófor giyé. Ar pilot project olla buliyóre ziín niki toiyari ókkol gorá asé, iín diplomesi torika loiyóre duibar foijjonto sófor gorí mocora ókkol gorá giyé, en hoiyóre Bormar Foreign Minister ofisottún elan goijjé dé ettún zana giyé. Ehá fúañti fúañti ziín góttun gór sára ói giyé goi, oinno decót sára loiyé, ítarar moncá mutabek héfazot táke dé héndilla izzotor sáte wafes aibólla Bangladec loiyóre dui decór dormiyanit góror dhakor bála dec buli hoiyóre bála niyot loi mili zuliyóre ham goríbolla sair, zentara Arkanottún giyé goi, ítarare wafes aníbar ziín niki ham ókkol asé, dui decór dormiyanit mare hál gora foribó. Bidecór mabala iín honó no, yíanolla buliyóre bidecór mabala goríbolla buliyóre beca beci endilla kucíc goródde, endilla yó andecá ókkol gorá zar, ar híinor mazé dil cánti nái, eén hoiyóre elan goijjé. Zetará niki endilla Arkanottún híjrot goijjé, ítarar loiyóre ziín niki Bormar dustó dec ókkol asé, ítarar loiyó milizuli wafes aníbolla ar mabola hál goríbolla buliyóre toiyar así, eén hoiyóre hoiyé. Fúañti fúañti Arkanor mabola ammare Mongdu Budidong Radidong ziín niki asé, eçé zodi wafes tará fargarai fare de endilla hálot bonodde óite gile, añára taráre wafes loi aiccúm, endilla hoiyóre Bormar elannama ammare hoiyé. Ehá Bormaye Bangladecór hókumotóre ARSAr membor buli hoiyóre 4241 zonor endilla nam diyé, ar híinore Bormaye wafes mager, ar endilla kemor mazé táke de eén hoiyóre tará óiya no óiya kessúr uore andecá lage, kessú endilla asé nái, endilla mazé tará bout dhilla goríyore kucíc gorér. Endilla hálotor mazé Bormaye endilla juab diyé de híinot Bangladecór torfóttun zibá niki refugee commissioner asé, ibáye hoódde 4241 zon foijjonto ARSAr membor ókkol buli hoór, terrorist buli hoór, iínor babote tuáñra hondilla hoó, eén hoi juab diyé bar. Kemor mazé asé de híin Bormar decítta, ar hítara hosúri goijjé no goré híin loi Bangladec loiyóre honó taalukat nái, íin Bangladecór mabola no. Bangladece endilla modot hísafe, refugee hísafe taráre sára diyé, yián Bangladecór báfa no. Ítarare zendilla óibo goi Bormar decítta hísafe Bormar hékule lizo foribó, ar ítara hóraf ham goijjé no goré híin Bangladec loi taalukat nái, tarár decór mabola, taráre wafes lizai, tarár torfóttun kes goillé gorók goi, sáza dile dók goi, íin tarár mabola, tarár decíttar uore, tarár kanunor mazé asé de, yián Bangladecór honó sinta no hoiyóre, Mizanur Rahman zibá niki asé, íbar torfóttun Bangladecór midiyare hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Fúañti fúañti Arkanor zominoré azad goríbolla, ziín Ruáingga ókkol asé, itaráre ettefak óibolla buliyóre Bangladecór kessú elómdar maincór torfóttun hoódde dahá zar. Fúañti fúañti zibá niki ARSAr lidar ar Ruáingga koumor lidar Háfez Ataulla Abu Ammar Jununi asé, ibáre yó endilla Bangladecór mazé honó hosúri sára óiya no óiya elzam lagai kes ókkol barái di dóriyóre raikké de yiánot Ruáingga ókkolor ziín niki mabola asé, iín aró dur óibo de híanolla Bangladecór torfóttun honó corot sára íbaré Arkanor zominor mazé wafes eri de félaibolla buliyóre becá-beci endilla Bangladeci student ókkolor torfóttun benar dóriyóre hókumotóre dorhás gorédde yiánoré yó dahá za. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre becá-beci cukuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.